Birik Losa. Oh, Birik Losa. Neli aron bang thalik ko, kachipate pina kapot, lasi aron do-ikoklo. Aron bang thalik ko, aron ke lapuson henlo. Nanglitum aphan birik ipum pum pi-ikpo. Jongsi labangso akakhir kihumlo pulotangte alangtum ke kelemlo. Lapen ipum pum pi-ikpo, jongsi la tangdetlo pulotangte puthot apum pithuponpo. Jongsi ipum ta chodet pulotangte puthot apum pithuponpo. Jongsi labangso akakhir jongsi kihumlo pulotangte alanglitum kerem ta keremlo. Oh. Master Bongali, ipum pumlo. Birik kecho kachipate dongchun. Kakhir a-glass kihumlo pulotangte keremlo. Lapen ke inut chomongmong lapulo. Kalang lo. Right. Harang choklo ma dongchun. Pacho nang ma. Okay. Let's start the competition, ladies and gentlemen. The first ever chili eating competition here at Chart Langkai Festival. Okay. Konde choik na. Wah, konde. Birik kecho kachipate dongchun. Birik Losa. Yan. Birik Losa la itu. Kor lut lut. Kor oi oi. Kor set set. Akrok bang ke varik longle. Taksi padoi kan ko. Lasi inut bang ke tame lo. Lake un-elo ko. Un-elo lake. Tame lo. Inut tame lo. Lasi un-elo tangte la, kakhir hum ta pechok. Oh, bang inut tame lo, tame lo, bang inut tame lo. Bang inut tame lo. Chili eating competition, birik kecho kachipate. Chili eating competition dongchun. So this is for the very first time that chili eating competition is organizing here at Chart Langkai Festival 2020. Puthot tame lo, alangtum tame, banghini tame lo. Non itum dothulang lake bang throk dolang dongchun. La bang throk angbong pen komatlo, kethom hini lapen kechengsi angdeng anong ebi chipalong baji. Birik kecho kachipate. Lapu arai silang dak chupai ju, mat chuwar eh, chuwar eh lapu yo. Long dopiklo, ingkroi jangdun lapu yo. Wah, alang kita tame to, tame tu, un-elo. Lasi non bang phli to, tame tu. Bang phli to. Ini lang dun prak lo. Nang ichun ayo. Nang tame lo, un-elo. Lasi komatlo hai ko, non dongchun. Nang ni mang ke, time kring ason nang. Non nang mat ke. Nang tame lo, dongchun, tame lo. Non bang thom, komatlo hai ko dongchun. Okay. To, pino. Alangtum ke chot laplo, nang thot kirom chulo. Atum nang chun pibon. Oh, to. Okay. To, cheers. Oh. Okay, to, to, to. Oi. To, non komatlo ke hai ko, bang kethom vetlo. Komatlo, kethom angdeng longpo. Oh. Ikelo pithi noi, dak pithi noi. Oh, pumbi chalo. Alangtum bang kethom, komatlo ke hai ko dongchun. Ning rong mi chenam lo, bang kethom vetlo. Bang kethom vetlo, komatlo kechengsi longpo. Hey! Aku nang dam ini lo, cek nang lo, dam ini lo. Nangtum banghini lo dongchun. Oh, komatlo kechengsi longpo. Komatlo kechengsi longpo. Hala kamu ke nama kethom anong ilongpo dongchun. Hala kamu ke dam jui bang ke. Wait, wait, okay. Okay. To, pichunoi. Wah, do bom lagi. Do bom lagi. Wow. Oh. Kosonlo, kosonlo. Biri kecho chemate. Wow. Oh. Pidunoi, pidunoi, pidunoi. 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 Lang mesen matang jo. Biri kecho chemate. Komatlo kehaipo. Chilli eating competition. Oh my God. Alangli haipon-ikdetlo, lasi puthot alangli ke cho-iklang si ko lasi. Alangli haipon-ikdetlo, dan memberi janda buat sudah.